Kapayun. Oh, kapayun. Sepanjang jaya apa lagu dina daun ini, urang sepanjang jaya kumargi teu aya daya. Urang sepanjang jaya daun iris urang sepanjang jaya urang. Baru beres ini. Besok. Ari kaendang urang sepanjang jaya deui. Aya bisa sawar laguna urang sepanjang jaya deui ringgit lami. Pangipura bojong deui urang kapayun. Bisa komandan, bisa. Panitia bojong deui. Abi kita. Panitia bojong sisi gawi bisa pokok bisa bojong Mundur. Ini. Mundur. Kulit kayak begini nih. Loh, kulit dulu. Nah ini wayang nek. Iya. Wayang kulit deh. Lah, itu wayang. Nah, belum. Bisa sekarang mah. Eh? Bisa sekarang. Lah, iya. Sunat lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Ibu Saiful Hajat sekeluarga, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, juga yang kami hormati aparat kepemerintahan, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, beserta para linmasnya, juga yang kami hormati para undangan yang jauh maupun yang dekat, yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam lingkungan keluarga besar Bapak Haji Kenin sekeluarga, yaitu dalam rangka Walimatul Arus. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, wabil khusus keluarga besar Bapak Haji Kenin sekeluarga, selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga digampangkan milik rezekinya, dipanjangkan umurnya, dikuatkan iman dan Islamnya, juga selalu dalam keadaan sehat walafiat, berkah dan selamat bersama-sama. Amin. Para hadirin sekalian, kita doakan juga kepada kedua mempelai sedang berbahagia, selamat menempuh hidup baru, mungkin dipanjangkan jodohnya, digampangkan milik rezekinya, dipanjangkan umurnya, juga diberikan putra dan putri yang soleh maupun soleha, diberkati nyatanya, dijauhkan dari mara bahaya. Amin. Para hadirin, kami dari rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya pada malam ini kedatangan request atau permintaan lakon dari Ibu Haji, Ibu Saiful Hajat atau Bapak Saiful Hajat, karena punya perkataan nanti menanggap wayang sekalian mau ditambahin bayarannya, minta lelang. Cungar di alun-alun samun ngaling-ngaling ngawayang raga sukma sukma yang pada ngeraga pada para hadirin. Saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa, alam padang kue panjang. Lir panjang punjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal, adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan budas, mengajikan panca duria lima duria merupakan angan-angan. Udah ada yang komen tuh. Muter-muter bae. Menyebut Siriwesi Raja Wisesa amarah luar masuk kiamat main kiamat, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rem siram ada kuana lingki gemurah gemurah segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyatanya nyawa wayang wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang sukma wayang maring dalang dalang dan wayang. Anak caraka tanda tasawala kidul mangka batanga lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan dalam perwayangan nyata yang jagat nata wayang Semar Badranaya Badranaya. Sudah datang di tanah. Ananging nanggripun ingkang kaeka adi rasa nama Purwa. Eka sawiji. Adi wong ngaluih. Dasak 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonaning akasa kata ingkang samya anggana raras. Boten wonten kados kayangan Suralaya bubukaning sinarita Suralaya. Bidadari 40 pada puyeng dewa pada seles ulung pada layu kawah candra di muka beueur gamor. Sangat keadaan kayangan jagat Suralaya membuat kagetnya Pramesti Batara Guru selaku pimpinan. Gemuruh biar istana kayangan dihias emas teng jumanteng menandakan kemewahan kemegahan kayangan jagat Suralaya yang disebut juga surga. Surga adalah pusat keindahan, pusat kenikmatan, pusat kebahagiaan. Kakang Panji Narada kakak Allah Adi guru. Jangan enak tenang di kayangan jagat Suralaya kakang. Waduh, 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 waduh. Kakang juga bingung nih, dari kemarin rasanya panas ini teh kayangan. Saya ada gara-gara. Hah? Iya, ada sebab. Anak Batara Indra. Ada diri kaula Batara Indra iya. Coba segera datang di hadapan diri saya kakang maupun Batara Indra. Siap, siap, siap. Siap, siap. Bocah, bocah, bocah. Yang dipanggil pimpinan. Hati-hati, panggil pimpinan. Kakang Panji, sabar, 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 sabar. Pancina rada kabaya dewa hampura rai apabila ada kesalahan sama-sama duduk ganggang makasih makasih makasih. Sangka ulah kajauh. Sama-sama anak, terima kasih atas kehadiran anak duduk dulu kasih enggak. Wayang teh anu silangka mah silangka ilmu jalma. Wayang usik ku dalam jalma hirup pertepean ku Gusti. Siti manging.